¿Alguna vez escuchaste un pájaro que suena, como un videojuego? Este es el pájaro lira, de Australia. No solo imita a otros animales, sino también motos, cámaras y sirenas. En África vive el ave campana, que emite tonos tan extraños que parece que tu computadora vieja se está encendiendo. Algunos científicos creen que usan estos sonidos para confundir a los depredadores y proteger su territorio. A veces sus cantos parecen efectos de película de ciencia ficción o un robot tocando la batería. La próxima vez que escuches un pájaro extraño, presta atención. Podrías estar oyendo al próximo DJ de la naturaleza.